Pwrpas newid testun yw aildrefnu fformula fel bod newidyn arbennig yn ymddangos ar ben ei hun ar ochr chwith y fformula. Enghraifft, ystyriwch y fformula yma. P yn hafal i 3e adio C, fformula ar gyfer cyfrifo'r nifer y bwyntiau, P, sydd gan dyn pêl-droed o wybod sawl G maent wedi ennill, E, a sawl G yn gyfartal, C, maent wedi gael. Nawr, ar hyn o bryd, P yw testun y fformula yma. Hynny ydy, mae P ar ochr chwith a dim ond P sydd ar ochr chwith. Na gadewch i ni nawr ddefnyddio ychydig o gamau algebraidd i newid y testun ar gyfer y fformula yma i fod yn E. Hynny ydy, dwi eisiau gwneud ychydig o waith algebra nawr a gorffen efo llinell sydd yn dweud fod E yn hafal i rhywbeth mewn algebra. Nawr, ar y cychwyn, mae E yn amlwg ar ochr dde y fformula. So, ni'n hoffi cael E ar ochr chwith y fformula. Nawr, ffordd sydyn o wneud hynny ydy cyfnewid ochrau y fformula yma. Nawr, mae cyfnewid ochrau yn golygu fod yr ochr chwith yn mynd i'r ochr dde a mae'r ochr dde yn mynd i'r ochr chwith. Yn fan hyn felly, mae'r fformula newid i fod yn 3e adio C, mae'r ochr dde wedi mynd i'r ochr chwith, yn hafal i P, mae'r ochr chwith wedi mynd i'r ochr dde. Wedyn, mae hyn yn well, mae gennym fi E ar ochr chwith yn awr, ond mae gennym fi 3E adio C, nid just E ar ben ei hun. Nawr, i helpu ni gael E ar ben ei hun, un peth sy'n ni'n gallu gwneud yn awr, fyddai tynnu C i ffwrdd o bob ochr o'r hafaliad. Oherwydd, os dwi'n tynnu C i ffwrdd o'r ochr chwith, mae'r C ma'n diflannu, a dim ond 3E sydd gennym fi ar ôl. Ond os dwi'n dynnu fo ar ochr chwith, mae rhaid fi dynnu fo ar ochr dde hefyd, felly ar ochr dde mae gennym fi'r P yma, a wedyn dwi'n tynnu'r C i ffwrdd. Dwi bron iawn yna nawr, so dwi'n hoffi gael E ar ben ei hun ar ochr chwith, mae gennym fi 3E nawr, ond 3 lluosi E ydy hwn. Nawr i ddad wneud swm lluosi, dwi'n gwneud swm rhannu, felly y cam nesaf yn sylwebaeth fan hyn ydy rhannu bob ochr y fformula efo 3. Os dwi'n rhannu'r ochr chwith efo 3, mae gennym fi E ar ben ei hun fel dwi isio. Os dwi'n rhannu'r ochr dde efo 3, mae rhaid fi rannu pob dim sydd ar ochr dde, felly y P tynnu C yma efo 3. A dyma fi wedi newid testun y fformula yma i fod yn E nawr, dim ond E sydd gennym fi ar ochr chwith. A wedyn, gan gofio be oedd y fformula yma nawr ar gyfer yr cynghrair pêl-droed, os dwi'n nawr yn gwybod faint o bwyntiau sydd gan dyn pêl-droed a faint o gemau cyfartal maen nhw'n gael, byddai ddefnyddio'r fformula yma nawr i weithio allan faint o gemau maen nhw wedi ennill. Nawr, dyma ni enghraifft arall. Mae gennym fi fformula enwog Albert Einstein yn fan hyn, E fawr yn hafal i mc disgwario, E equals mc squared. Nawr, gadewch i ni aildrefnu y fformula yma nawr i gael m yn destun i'r fformula. Eto, mae m ar ochr dde gychwyn, felly dwi am gyfnewid ochrau i geisio cael m ar ochr chwith. Os dwi'n cyfnewid yr ochrau fan hyn, mae mc disgwario yn hafal i E. Wedyn, dwi eisiau cael m ar ben ei hun. Ar hyn o bryd, mae o'n m lluosi fo C disgwario. Felly, be dwi'n gwneud ydy dwi'n rannu bob ochr yr hafaliad efo C disgwario. Os dwi'n rhannu'r ochr chwith efo C disgwario, dim ond m sydd ar ôl. Os dwi'n rhannu'r ochr dde efo C disgwario, mae gennym fi E rhannu efo C disgwario. A dyna fi wedi newid y testun y fformula i fod yn m, dim ond m sydd ar ôl nawr ar y ochr chwith. Ar y llaw arall, os dwi'n mynd yn ôl at y fformula reiddiol, efallai fo fi eisiau gwneud C yn destun y fformula. Nawr i wneud hyn, eto sy'n ni'n cychwyn drwy gyfnewid ochrau. A dwi wedi gwneud hyn unwaith yn barod. Dwi'n gwybod wrth wneud hyn mae mc disgwario'n hafal i E. Nawr y tro hyn, ella sy'n ni'n rhannu bob ochr efo m, i cael gwared o'r m o'r ochr chwith. Mae hyn yn gadael C disgwario ar y ochr chwith, a wedyn E rhannu hefo m bydd ar ochr dde. Ond cofiwch, os dwi eisiau newid y testun i fod yn C, chai ddim cael C disgwario ar ochr chwith, dim ond C byddai gael. Ond gan na C disgwario di hwn, i ddad wneud sgwario, y broses yw i ail israddio bob ochr o'r hafaliad. Felly, na ail israddio bob ochr o'r hafaliad. Ail isradd C disgwario ydy just C ar ben ei hun,
A wedyn, os dwi'n cymryd ail isradd ar ochr dde, mae rhaid fi gymryd ail isradd o pob dim ar ochr dde, sef y ffracsiwn e dros m. A dyma fi wedi gwneud cyfach yn destun i'r fformula wreiddiol. Enghraifft arall, mae gennym fi fformula gwahanol yn hyn, cyfach yn hafel i a fach adio 2 dros b. Wel, gadewch i ni wneud a fach yn destun y fformula yma i gychwyn. Eto, fydda i gyfnewid ochrau, fel cam gyntaf, i gael yr a fach na ar ochr chwith. Os dwi'n cyfnewid yr ochrau, mae a adio 2 dros b yn hafel i c. Dwi bron iawn yna nawr, mae gennym fi'r a ar ben ei hun, ond wedyn dwi'n adio 2 dros b. I ddad wneud hynna, dwi am dynnu ffwrdd bob ochr 2 dros b. Os dwi'n tynnu 2 dros b ar ochr chwith, dim ond a sgyn fi ar ôl. Os dwi'n dynnu fo'r ochr dde, c tynnu ffwrdd 2 dros b sydd gennym fi. Ac eto, dyna fi wedi gorffan, mae gennym fi a ar ben ei hun ar ochr chwith. Un enghraifft arall, yr un fformula dwi wedi bod yn fan hyn, ond tro hyn gan i wneud b yn destun y fformula. Eto, mae b ar ochr dde gychwyn, so cam synhwyrol i gychwyn, byddai gyfnewid ochrau. Mae'n mynd â fi at y cam yma fan hyn, a adio 2 dros b, yn hafel i c. Wedyn, gan na 2 dros b sydd gen i fan hyn, a dwi eisiau b fel y testun, eich yn gael gwared o'r a yma i gychwyn, na i dynnu a i ffwrdd, o bob ochr yr hafaliad. Mae hynny'n gadael dim ond 2 dros b ar ochr chwith. Wedyn, os dwi'n tynnu c, neu tynnu a i ffwrdd o'r ochr dde, c tynnu a, fe gen i fi wedyn. Nawr, mae hwn bach o wahanol, i'r tro hyn, mae gen i fi y b, y testyn dwi angen, ar waelod y ffracsiwn yn fan hyn. Nawr, dyna ddau'n byd iddo fi, felly oherwydd fan hyn, dwi'n rhannu hefo b. Felly, i geisio delio efo hynna, be na i wneud, yna i luosi bob ochr yr hafaliad efo'r b yma. Nawr, fel hyn, mynd i gael gwared o b o waelod y ffracsiwn. Os dwi'n lluosi ochr chwith yr hafaliad efo b, dwi'n gadael yn un efo just 2. Os dwi'n lluosi ochr dde'r hafaliad efo b, yna dwi angen lluosi hwn i gyd efo b. Felly mae am fod yn b lluosi c tynnu a. Ond yn awr, mae gen i fi b ar ochr dde yn ôl. Go wir, dwi eisiau b ar ochr chwith. Felly, mae yna gyfnewid ochrau, unwaith eto, i geisio cael y b yna ar ochr chwith. Ac os dwi'n cyfnewid yr ochrau fan hyn, mae b rhomfach c tynnu a yn hafel i 2. Na mae hwn bach gwell nag o'r blaen yn awr, oherwydd o leiaf yn awr, mae gen i fi b ar ochr chwith, a dio ddim yn waelod rhyw ffracsiwn. Un cam sgyn fi ar ôl, felly, fan hyn mae gen i fi b lluosi efo c tynnu a. Ac os dwi'n rhannu bob ochr yr hafaliad efo c tynnu a, yna dwi'n gallu gadael b fach ar ben ei hun ar ochr chwith, sef be dwi isio, ac yna mae gen i fi 2 rhannu hefo'r c tynnu a yna i orffan. A dyma fi unwaith eto wedi cael y newidyn oeddwn i angen y b fach fel testun y fformula. Rhowch chi gynnig arni hi nawr, dyma ni ychydig o gwestiynau newid testun iddo chi'r ei cynnig arni hi. Unwaith ydych chi wedi meddwl amdano atebion eich hun, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.